Baba, nangdi ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ. Baba, nang yaudana nachagi sangnaba punsi lambise karamna chitgani kanana khusanduna lamjingbigani hantak mapoksigidi baba nangi minungsido phanglaroiko kaigumba mathang mapok haibaduna leiramba thoklabadi baba nangi nacha oina phangba ojagiko. Father's Day na lakpada ngasidi baba abu yamna ningsingba khaktamang ngaihauri mitmangsida leptuna babana nungsina icha thoi haina kaubado thadaba kuire amu ana tabasu phanglaroiko. Baba, lairamlenda ingna chingna nungaina layuko.